väheseid kordi siin väga pika aja jooksul, kui mõni Volkswagen minust naeratuse suudab välja pigistada, liiatigi veel automaatkastiga ja tänapäeva mõistes juba nii väikese ja jõuetu mootoriga. I could do this all day, I could do this all night, I could do this all night, I could do this I could do this all day, I could do this all night, I could do this all night, I could do this all night. I could do this all day, I could do this all night. See siin on uus Volkswagen Polo GTI ja tegu on tänapäeva mõistes üpriski lahjana tunduva masinaga tegelikult, sest et ta on 200 hobujõulise mootoriga, ta on 6-käigulise DSG kastiga ja ta on selliste gabariitidega, mis veel 10 aastat tagasi oleksid võinud sobida paremini Volkswagen Golfile. Tulenevalt GTI märgist on ilmselgelt tegu masinaga, mis on orienteeritud lõbutsemisele. Selleni me veel jõuame, enne räägime sellest, kuidas ta mugavusega hakkama saab. Esimene mure, mis minu jaoks mugavust puudutab, on suur sisemüra, eriti maantee kiirusel. See muutub ikkagi üpris kiiresti väsitavaks. Kui me nüüd selle sisemüra, õigemini selle natuke puuduliku müraisolatsiooni kõrvale jätame, siis mootori häält näiteks eriti palju sisse kosta ei ole. See on osalt võib-olla ka seetõttu, et ma olen välja lülitanud selle funktsiooni, mis peaaegu kõigil moodsatel autodel peal on, mis toob kõlarite läbi mootori häält sisse poole. Proovisin seda korra ja see muutub väga ruttu, väga tüütuks. Räägime ka praktilisusest. Siin on pigem ikkagi 4 täiskasvanud inimesele mugavalt kasutatavat kohta. Küll aga mahub siia kenasti ära suur lapse turvatool, niimoodi, et on jalaruumi nii eesistujal kui ka lapsel endal. Bagass on nii ja naa. Kogu praeguseks võtteks vajalik tehnika mahtus sinna ilusti ära, aga ega seal väga palju ruumi üle ei jäänud. Ütleme, et see on kusagil selline maksimaalselt 3 täispakitud seljakoti mõõt ja maht, mis sinna bagassi mahtus. Et pikemate reiside puhul tuleb kindlasti laenu võtta natukene ka sõitjate ruumist. Nüüd oleme enam-vähem ära rääkinud selle, mida pakub selle auto nimest meile Volkswagen ja mida Polo, aga seda, mida teeb GTI, seda me veel rääkinud ei ole. Aga räägime natuke ka GTI-st. Selleks oleks esimene on see, et me jääme siin seisma. Läpime natuke sõidurežiime. Paneme kõik sportlikumad kellad üle tööle, käigukang spordi asendisse, vasak jalg piduril, parem jalg gaasil ja lähme. Nii. Ütlen ausalt, et eriti kiire see stardiabi just praegu ei tundunud. Aga see tuleneb natukene ka märjast asfaldist, kuigi loomulikult esiveoga ongi sellist jõudu natukene raske maha saada. Praegu jätsin ma meelega automaatika oma tööd tegema ja rattad käisid sellest hoolimata ikkagi suhteliselt korralikult tühja. Küll aga neelab Polo GTI ootamatult hästi kurve. Kergelt märga asfalt, keerame sisse, veidike agressiivselt gaasi peale tagasi ja ei ole siin eriti mingisugust libisemist, väga vähe alajuhitavust. Selle koha pealt on jällegi tehtud hea töö ja kurvilise tee peal on tal kahtlemata iseloom, mis ootab veidikest äratamist. Aga igav taga ei hakka, kui sa oskad teda õigetest kohtadest surkida ja torkida. Kui nüüd küsida minu käest ausalt, kas ma ostaksin endale selle Polo GTI, kui ma oleksin parasjagu otsimas kiiret esiveolist. Aus vastus oleks tegelikult ei. See ei ole kuidagi seotud sellega, et Polo GTI oleks halb auto, absoluutselt mitte. Ta on ootamatult hea ja pakkus mulle selle nädalavahetuse jooksul rohkem rõõmu, kui ma ootasin. Aga küsimus on pigem ikkagi selles hinnas. Kui nüüd, isegi kui ma võtan need 4000 maha sellest varustusest, siis ikkagi jääb minu jaoks Hyundai i30N nii lähedale,
ja mitte lihtsalt baasversioon, vaid võimsama mootoriga performance pakett. Ta suudab olla sama praktiline, ta suudab vajadusel olla sama silmapaistmatu. Ja selle koha pealt on kahjuks ütlema, et pigem eelistaksin ma seda Polo GTI.